Wow, nggak tahu ini motornya kenapa. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, welcome back Nizar Motovlog. Kali ini opening di bengkelnya Pak Eko karena Pak Eko udah balik. Jadi buat teman-teman yang mau mampir silahkan. Alamatnya di Gang Jambu Kapuk Raya. Habis ngetes motor, udah on. Nih Pak Eko-nya nih. Ada buat teman-teman yang mau servis langsung datang aja ya. Udah gue sebut alamatnya, nanti gue tulis di deskripsi video. Baik dulu Pak Eko. Motor suwun. Sama-sama. Sun, tak balik sih mas. Ci balik bareng. Mas, balik sih. Ayolah, balik. Balik sih. Wis bengi. Mana nih GT ini kok? Mamane aku. Aduh. Kayaknya perlu ganti baterai deh. Gue ganti baterai dulu lah. Oke. Halo. Aku ya bisa sombong. Bisa kah? Bentar, gua ada masalah sama motor gua. Ada masalah. Nggak bisa ditarik motornya. Baik lagi dulu. Oh, nggak tahu ini motornya kenapa. Nggak ada lari. Hah? Nggak mau lari. Apanya nih Pak Eko? Motornya nggak mau lari nih. Cuman ganti koil tok. Tes tadi. Iku barang dodolan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Iyalah nggak apa-apa, bablas lah, kenapa emang? Hah? Ya udah, tarik dikit ya. Assalamualaikum. Kalau nggak enak balik lagi. Ya udah, pelan-pelan nih. Oke, settingannya jadi. Jadi kita lanjut perjalanan. Tadi pakai busi standar ternyata nggak mampu buat pengapian ya. Pakai NGK standar nggak mampu, jadi ini kita ganti pakai bris yang udah lama. Yang kemarin gue lepas, ini gue pasang lagi. Dan ini langsung gue tes ya. Semoga aman sampai rumah, amin. Oli samping iya udah merah. Tadi di Pak Eko nggak ada Idemitsu, jadi gue nggak beli.
adanya sel. Selera sih. Tapi gue pribadi emang pemakai Idemitsu, jadi gue nggak aneh-aneh atau gue make yang lain kecuali darurat ya. Soalnya di rumah ada 2 botol Idemitsu, jadi oke lah, ini masih cukup. Tadi ada Idemitsu sedikit, udah gue campurin ke tangki, insya Allah aman. Oke, bentar lagi 100k. Matur suwun teman-teman semua buat supportnya ya. Dan buat yang gak subscribe tapi nonton juga gue ucapin terima kasih, karena ya berkat kalian lah channel YouTube gue berkembang, alhamdulillah. Jika ada kegiatan atau apapun yang kurang baik jangan dicontoh ya, karena manusiawi, siapa lagi kita hidup di jalan ya. Komenan-komenan negatif juga ya gue saring aja buat pembelajaran dan lain-lain. Komentar positif ya tak tampung ya kan, tak tampung, tak resepi ya kan, biar makin baik lagi. Pokoknya matur suwun sangat, podo sehat kabeh yo. Bu sing wis subscribe atau sing durung subscribe ya ora. Jadi gue ini asli Jawa sih, asli Jawa. Aku orang Tegal, tapi memang perantau suwe nang Jakarta. Jadi ya tetap sih orang Tegal. Aduh, pokoknya jangan kalian madang orang ngopi kan. Ngopi madang sih akeh ben wareg, ben corona ora nyerang ya. Moga-moga pada sehat, amin. Lah iki balik bengi saka bengkel. Jadi ya santai wae lah. Kecuali jalan kosong di gaspol. Oke, kapan-kapan kita bikin vlog full ngapak ya. Kita bikin video full ngapak, tapi bakal repot kalau gue bikin translate-nya. Bakal lama gitu bikin translate-nya. Jadi buat yang nggak tahu ya wis lah. Bodoh amat, aku ora urus. Sing penting gaspol ya kan. Aduh. Tapi dene kayaknya seru yang ngomong apa setiap ngevlog. Tapi ya ora sering-sering juga. Nanti kita seling dengan bahasa Indonesia. Jadi antara yang Jawa ya tahu Jawane, ya paham bahasa Indonesianya juga. Ya kurang lebih begitulah. Kita mulai dari malam ini mungkin bahasanya campur ya. Jadi nikmati ya. Alhamdulillah sudah hampir berapa tahun ini nemenin? 2016, ini 2020, hampir 4 tahun nemenin ya. Jadi gue beli motor ini memang gak sengaja, karena ada orang datang ke warteg buat minta dibantu buat pembayaran sekolah anaknya yang kuliah. Jadi awal cerita emang beli ranking itu gak sengaja, bukan karena ngikut-ngikutan atau apa, emang gak sengaja. Dan waktu itu apa ya, malah nggak minat sama ranking. Pure buat ngebantu, karena pas itu orangnya datang berapa kali. Akhirnya dari harga 12 juta akhirnya dapat harga maksimal di angka waduh. Upgrade part kecilnya bikin motornya bertenaga. Jadi CD-nya di-upgrade ulang, dibersihin dikit lah. Tapi ini kayaknya MJPJ harus dinaikin.
masih agak batuk. Oh, jauh. Ya gini loh, kalau red malam itu enaknya sepi, jalur gak begitu ramai. Tetap hati-hati, karena semua orang bayar pajak. Kita gas lebih kenceng aja daripada mereka. Kayak mereka juga gas kenceng-kenceng juga karena nggak ke-record, jadi kalian cuman ya nggak lihat lah, nggak bisa komen. Kalau kita influencer, ya emang kerjaan yang enak, gaspol lah, jalur sepi, tetap ngati-ngati cu. Dari keluarga, dari motor disayang-sayang, hati-hati. Gak mungkin asal betot atau piye yo, asal gaspol atau piye ngono. Tetap mengedepankan keselamatan. Sepertinya ada yang telepon. Sepertinya ini ada yang telepon. Gue nggak tahu siapa nomornya, tapi bahaya kalau mainan handphone, jadi gue taruh. Oke. Red malam itu adem ya, adem. Aduh, kasihan ini motor dipandang negatif terus. Sabar ya Tor. Gas sikit diomai, gas banter dipaidoni. Yo ora salah. Motor-motor ngene yo di knalpot brong-brong. Yo dene ora dolanan YouTube ya, aman. Aku dolanan YouTube yo kenang paidon. Allahu Akbar. Yang penting jangan lupa sholawat. Hati itu jangan pernah kosong. Jangan pernah kosong, selalu ingat Allah ya kan. Biarpun lagi di jalan, selalu sholawat sebisa mungkin, biar Allah selalu jaga kita. Amin. Pesanku ya kuwi tok sih. Oke. Jadi ngevlognya cukup sampai di sini ya. Sorry ini ngevlognya campur bahasa Jawa karena tadi habis ngobrol banyak sama Pak Eko pakai bahasa Jawa. Jadi logat bahasa Jawanya jadi keluar terus. Kalau habis ngobrol bahasa Jawa ya kayaknya kita jadi bahasa Jawa terus. Tapi nggak ada masalah karena itu bahasa kita, jadi harus dijunjung setinggi-tinggi mungkin. Kalau habis ngomong bahasa Indonesia terus. Tapi ya tetep karo awak-awak sing omah yo sing Jawa yang ngomongnya Jawa.
Tapi ya tetap kita bisa bedain pas ketemu siapa. Kalau ketemunya sama orang Jawa ya aku nggak bahasa Jawa ngapa. Kalau misal kalau ketemunya sama orang-orang Betawi atau orang-orang yang nggak tahu bahasa Jawa ya kita pakai bahasa Indonesia dan baik dan benar. Ya, insya Allah bener lah. Sopan santun, attitude tetap dijaga. Attitude nomor 1, nomor 1. Jadi kita close vlognya di sini ya. Kayaknya udah lebih dari 10 menit deh. Lebih kali ya. Soalnya ini tak bikin 10 menit palingan. Atau belum? Kita lanjut dulu deh. Barangkali ada momen-momen bagus di depan. Ini udah termasuk jalan kecil sih. Allahu Akbar. Sambil tengok kanan kiri. Barangkali ada dompet jatuh. Kamera yang gue pakai GoPro Hero 4 ya. Jadi GoPro Hero 4 itu ada mode malamnya. Jadi kalau misal kita vlog malam ini, mode malamnya bisa dinyalain, jadi lebih terang, nggak banyak noise-nya. Lebih kelihatan lah. Kalau misal kalian nggak nyalain mode malam ini, pasti kalau malam begini gelap, cuman kelihatan lampu doang, dikit malahan, nggak kelihatan yang lainnya. Cara nyalain mode malam, kalian ke pengaturan, terus Fortune-nya dinyalain dan low light-nya nyalain, serta ISO-nya juga ditinggikan, mentok 1600 kalau nggak salah. Jadi kalian bisa setting kamera GoPro Hero 4 ya. Jadi buat teman-teman yang pakai GoPro silahkan disetting itu agar vlog malam kalian terasa lebih indah, terasa lebih mantul. Aduh, belum gue close nih karena ya masih mau curhat, ngobrol santai. Aduh, dunia per-YouTuban lagi kacau, walau dolar kuning semua, dan sangat sensitif sekali YouTube sama kita. Aduh, harusnya videonya diganti makan-makan aja. Duduk-dudukan aja, makan makanan aja. Aduh, sepertinya itu aman dolarnya. Intinya dunia per-YouTuban udah goyang. Tapi tetap semangat, karena ini sebuah hobi agar motor tua tetap eksis dan dikenal. Oke, Cimei. Semoga sehat selalu ya teman-teman subscriber semua, dan tunggu giveaway 100k subscriber channel YouTube Nizar Motovlog. Terima kasih banyak, matur suwun sangat. Kita close vlognya biar hemat memori. Kita close ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.